Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj rau hauv kuv tshooj YouTube no. No ces hnub no kuv los mus ua txuas ntxiv ntawm zaj video uas qhia txog peb kev ua ib tshooj YouTube seb ua li cas na yom. Ces qhov no ces kuv yuav los mus qhia txog ntawm qhov uas peb tso ib daim ảnh đại diện thiab tso ib daim ảnh bìa na yom. Ces yog peb yuav tso tau ib daim ảnh bìa thiab tso tau ib daim ảnh đại diện no peb yuav ua li cas no ces hnub no kuv los mus coj peb mus ua na yom. Ces peb leej twg yog hais tias tsis tau saib txog kuv zaj video qhia peb tawm ib tshooj YouTube no ces nej mus nias rau tus đường link uas kuv tso rau qab zaj video no, no ces nej mus nias rau es nej mus saib seb tawm ib tshooj YouTube yog tawm li cas. No ces hnub no peb los mus hais txog ntawm qhov uas tias tso ảnh bìa thiab tso ảnh đại diện no ces kuv coj peb mus tso thiab kuv coj peb mus ua ob daim ntawd kom nws haum nkaus rau hauv kom nws txhob muaj rau qhov uas tias nyuaj nyuaj rau peb na yom. Ok, ces peb yuav los mus rau zaj video ces peb qee ib lub sij hawm los mus like thiab share, đăng ký thiab bấm chuông es txhua txhua zaj video kuv tso tuaj peb yog tus uas xub xub pom ua ntej. Ok, no ces peb mus rau zaj video. Ok, ces peb rov qab mus rau hauv peb lub trang mạng lossis peb lub app Facebook dua na yom. Thaum peb mus txog rau hauv lawm ces nws muaj ib lub giao diện zoo li qhov no. No ces nej nias rau ntawm lub Google na yom. Thaum peb mus rau hauv Google lawm no ces nej nias rau ntawm cái tìm kiếm no ces nej nias, nej sau hais tias youtube.com no na yom. Ces nej bấm tìm kiếm. Thaum nej bấm tìm kiếm tas ces nej rub lawm nram qab nram no. Ces nws muaj qhov uas hais txog đăng nhập no yom, ces peb nias rau na. Ces nws coj peb mus rau ib lub giao diện zoo li qhov no no ces nej nias rau tom đại ảnh uas yog nej lub ảnh hình nền nyob saum lub kaum saum no. Thaum nej nias rau li ntawd lawm ces nej mus rau hauv YouTube Studio. Thaum nej mus txog rau hauv YouTube Studio ces nws muaj ib lub giao diện zoo li qhov no tuaj no ces nej cab sab tom no yog ntawm sab laug, nej cab li no lawm nrad ces nws muaj qhov uas tias tùy chỉnh kênh no yom, ces nej bấm rau na yom. Ces ntawm no ces nws tsis hiện ntawv li ces kuv yuav bấm rau ces nej saib na yom, nyob ntawm lub chữ S hauv na yom. Ok, thaum nej nias tau lawm ces nws coj nej mus rau ib lub giao diện zoo li qhov no. Ces nej saib ntawm no ces yog qhov bố cục na yom. Qhov bố cục no ces peb tsis tau toob puas zaj video ces nws yeej tsis hiện ib yam dab tsi los thì peb mus thêm dab tsi los yeej tsis tau na yom. Ok, no ces peb mus rau ntawm qhov uas xây dựng thương hiệu na yom. Ces nyob rau hauv xây dựng thương hiệu ces nws muaj peb đại ảnh li no. Nyob rau ntawm xây dựng thương hiệu ces nws muaj peb đại ảnh li no na yom. Ces nej saib ib daim no, ob daim yom, qhov thib peb daim kawg ntawm no yom. Ces kuv yuav coj peb mus ua ob daim uas yog ảnh bìa thiab ảnh đại diện no yom. Ces peb mus ua tau ob daim ảnh bìa thiab ảnh đại diện no ces peb yuav tsum mus ua nyob rau hauv KineMaster lossis nyob rau hauv trang web na yom. Ok. Ces daim ntawm no ces nws 9898 na yom, ces nws yog daim ảnh kheej na yom. Thiab daim hauv qab no ces nws yog 2048 nhân rau 1152 na yom. Ces peb mus ua rau KineMaster no ces kuv coj peb mus ua rau KineMaster na yom. Thaum peb mus txog rau KineMaster ces peb yuav chọn đại ảnh twg no ces peb mus rau ntawm peb qhov chaw peb muaj đại ảnh no yom, ib yam li kuv yuav chọn đại ntawm no. Thaum peb chọn tau li no lawm no ces peb yuav ua li cas kom peb đại ảnh thiaj yuav kheej na yom. Ces peb, qhov no ces nws yog ib đại ảnh hình nền na yom, ces kuv yuav tsis chọn đại no na yom, ces kuv yuav mus chọn ib đại uas yog đại ảnh uas màu đen na yom. Chọn ib đại màu đen ua ntej. Ces peb chọn rau ntawm lub lớp na yom, ces peb mus lớp đại ảnh uas nyob rau xws li daim ntawm no. Ces peb lớp tau li no no ces peb mus rau hauv qhov uas tias cắt no yom. Ces peb bật no tuaj no ces peb yuav mus cắt li no na yom, peb yuav mus cắt li no. Li no na yom, ces peb mus chọn ntawm no ces peb mus chọn lub kheej li no na yom. Ces peb yuav chọn los kom nws vwj li no ne yom. Ok, ces zoo li qhov no ne yom, ces nej saib zoo li qhov no na. Ces thaum peb ua tau li qhov no lawm no ces peb ok li no ne yom, ces nws yuav tawm tau ib daim ảnh uas yog ib daim ảnh kheej kheej li qhov no. No ces thaum ua tau li ntawd lawm no ces peb nias rau ntawm lub uas chụp lại na yom. Peb nias ntawm lub chụp lại li no. Thaum peb chụp lại tau li no lawm ces nws tau ib daim ảnh đại diện na yom. Ces peb yuav mus ua daim ảnh bìa no ces daim ảnh bìa ces nws yuav tsum hình vuông, hình chữ nhật na yom. Ok, ces peb mus chọn ib daim xi pua leem ib daim ntawm no yom. Ok, ces kuv yuav tsom xib puab leem ib daim ntawm no ne yom. Xws li uas daim uas tias muaj muaj txiv no ne yom, txiv qaum no ne yom, ces peb rub kom nws loj tuaj tag nrho lub maj heej li no yom. Thaum peb ua tau li ntawd no ces peb chụp lại los kuj tau, yog peb tsis chụp los peb ua li cas los kuj tau yom. Tiam sis qhov no ces kuv yuav chụp lại xwb vim qhov no kuv tsis chỉnh sửa ib yam dab tsi yom. Ok, chụp lại li no tas ces peb mus rau hauv peb lub app Facebook dua na yom. Ok, ces peb rov qab los mus txog rau lub giao diện zoo li qhov no no ces nej mus rau ntawm qhov uas thêm na yom. Ces qhov ntawm no ces kuv twb thêm lawm no ces nws muaj qhov uas tias thay đổi no ces kuv mus rau ntawm qhov thay đổi. Yog nej cov tsis tau muaj no ces nws muaj qhov uas tias tải lên ib yam li nram qab no. No ces kuv mus thay đổi na yom, ib yam li kuv mus txog li no. Ces peb mus chọn tệp na yom. Thaum peb mus chọn tệp no ces peb mus chọn peb daim ảnh hình nền uas puag ta peb twb tau lưu los lawm na yom. Ces nws yuav zoo li qhov no na yom, ces kuv yuav chọn ib daim zoo li qhov no, yog peb xav kom los mus khớp rau peb lub hình chọn no ces peb nias rau ntawm lub kaum ntawm no yom. Ces qhov ntawm no ces kuv yuav tsis nias na yom, kuv cia muaj ib qho hình chọn li no na yom. Ces ok, peb bấm rau ntawm lub xong. Ces nws yuav tawm ib daim ảnh hình nền zoo li qhov no na yom. Ces peb rub los rov qab nram no ces nws muaj qhov uas thay đổi ces nej bấm rau ntawm qhov uas tải lên na yom. Ces kuv mus chọn tệp na yom, ces kuv mus chọn daim ảnh puag ta kuv twb tau lưu los na yom. Ces daim ảnh yog daim no na, ces nej rub li no ces nws yeej tsis pom meej li os, vim nws nyob hauv điện thoại na yom. Vim nej rub los nram no ces nws thiaj pom hais tias điện thoại ces nws pom zoo li qhov no xwb no ces kuv yuav nias rau ntawm lub xong, yog nej xav chỉnh sửa ces nej nias rau ntawm cov kaum nej chỉnh sửa na yom, ces qhov no kuv yuav tsis chỉnh sửa na. Ok, ces thaum peb ua tau li ntawd lawm no ces nws muaj qhov thay đổi ntawm no na yom. Ces yog peb xav ua daim nram qab nram no ces lwm zaj video kuv mam qhia peb ua na yom. Ok, ces kuv tsuas los mus qhia peb ua luv luv li no xwb. Thaum peb ua tau li ntawd lawm peb nias rau ntawm lub xuất bản na yom. Ok, ces peb ua tau li ntawd ces peb ua tau daim ảnh hình nền lossis thiab daim ảnh bìa lawm na yom. Ces peb yuav ua lwm qhov ntxiv no ces kuv mam ua rau lwm zaj video vim ntev dhau ces muaj qhov puav peb yeej tsis nco tau zoo. Txog ntawm peb tso ib daim ảnh đại diện lossis peb tso ib daim ảnh bìa li cas lawm no ces ntseeg thiab cia siab hais tias peb txhua tus yeej yuav ua tau raws li kuv zaj video no qhia. Yog peb nyiam rau kuv cov video no ces siv lub sij hawm los mus like lossis chia sẻ lossis đăng ký thiab bấm chuông txhua txhua zaj video kuv tso tuaj ces nej thiaj yog tus uas pom ua ntej. Ok, ces peb mam sib ntsib rau lwm zaj video tom ntej no.